Совет ӱлгӱзі тузындағы хыралар тасталып, 25 чылға чит пардылар. Аннаңар даа пу тусха мында пуртах оттар, ағастар паза табылғыттар ӧскілеп парғаннар. Хакасияның ӱлгӱлері оларны хатап айландырар сылтағынаң крестьян-фермер хоныхтарын хыраларнаң айғазарға кӧӧктірче. Иди Пии аймаанда орныхчатхан Трезі крестьян-фермер хонии оларның чӧптеріне прайзынаң пурун ынабысхан. Вот аны орта пілерге кирек, хайди тартарға, мының алнында опыттар иділбеҷең. А сағам піс анда опыттар ит парчабыс, хайди ол чирлерді тартарға кирек, хайдағ тамахтар анда саларға. Вот аннаңар ол мині хығырып алған, мында опыттар ит тіпче ниме, мин сірерге полызам, ахча пирем, машина пирем. Пӱӱн кӧргезер, хайди олар постар піске, меге полысчалар, хайди опыттар идерге. Кӱстіг хоных сағам 1245 гектар чирде сулы, тамах, горох паза гречиха ӧскірче. Алылған тамахтың 60 проценті ӱренге, халғаны чииске сатыл парча. Пӱӱл тізең идінҷектер хоза 100 гектар чир алып алғаннар. Хайзында пуртах оттарны, ағастарны паза табылғыттарны арығлир тоғыстар иділгеннер. Амды наа тартылған паарда істезіглері пасталыбыстылар. Паарда тоже, ниме, тартчалар тӧрт-пис хати. А мында тоже, ниме, пу сали, что давно тартпаан, тоже, ниме, тӧрт-пис хати аны обработка идерге кирек. Вот. Анда ол дернина пол парған. Ол сразу, ниме, итпинче, пластырны айланчалар, олар надо, ниме, прай кисклебізерге, чымҷах ит саларға кирек. Аннаңар кӧп обработка идерге кирек. Учёныйларнаң идінҷектер пу істезіглерні чирнің кӱзін хайраллап, чахсы тамах алар ӱчӱн апарчалар. Ол уғаа нандырығлығ паза хорадығлығ кирек. Че Трезі крестьян-фермер хонии харанминча. Мындағы идінҷектер азырапчатхан чирлерін соондағы тӧллерге артыс саларға пӧгінчелер. Учёныйлар тізең пу саринаң Хакасияда чирнең тоғынар наа технологияларны тап аларға сағыстығлар. Пӱӱнгі кӱнде республикада 200 муң гектар чирде ле тамах культуралары садылча. Пасхазы кір похсахха пастыр парған. Мал-хус саны кӧптелчеткені чир пасхалалып, кӱзін чідірбӧкче. Мында хыралар чох кирек киліспес. Аннаңар даа Трезі хоныхта пасталыбысхан істезіглер турғызылған улуғ пӧгіннің ӧӧн чардығы полча. Аал хонии институтының учёныйлары август айда пеер хатабох киліп, нымзадылған чирде ӧс парған оттарны сыныхтирлар. Тынып алған чирнің кӱзін паалап, пуртах оттарны удобрение тартыбызарлар.